Yog kuv tsab phom M422. Tus nas ncuav mas miab kawg na tsam no na. Tuaj txug ntawm no ces pum peb tug nas ncuav nyob ntawm no ces muab nws saum kaum kag lawm. Peb phom peb tug ncaaj kawg. Kuv tuaj txug nrag no ne ces muaj ib tug nas ncuav dlha dlha sab tim no lug. Dlha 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 lug ces nws tsuas ya cas tej caj lug cawm nkaus ces kuv tuaj nrag tsob ntoo nrad ua xav nws kib luam. Ces muaj ib tug lug txawm tsob ntoo rau saum no ua, txawm pais puag saum ua, tuaj nrag khaum zoo zoo tej nws kib luam. Ces muaj ib tug nyob ntawm tsob ntoo no rau dlhau no puag nkaus saum no ces tuaj nrag xaa tej nws pov tsheej rau hauv hab. Ces mus khaws lawm yog peb tug na, peb tug nas ncuav txheeb na. Ib tsoom phooj ywg sawv dlawg, tus nas ncuav lom zem kawg. Mej leej twg xav noj nas ncuav ces has paub na, kuv xav tuaj rau mej na, cov kwv tij na. Li ntawd xwb os.